Tini dibor kaham chini media takhuk songno TUIRPC D group ni wngwi tini nokno ma ringmani hinkhe, 60 days ba talnwi wngkha chwng chini tong kwchango kiphilwi phainai. Okra sir borok gwnang Biswamohan group tei borokni je chaita ATTF ba Hastepha Porimol group, Onil, Ondo, TRPC tei Daniel group ni wngwi je jotto department no twinai tribal affairs ni minister ni chairmanship o je meeting mani 6 days council o minutes riya. Gam bagwi chwng minutes to meeting khe maro. Tamo karon khe chwng je sanmani dabi rokno chwng tabuk aro list rimaya wngwi tongo je borok rwna hwnmano. Gam bagwino tini nokno ringo. Aboni logi o chini borok rok je jesa degree phano nana bagwi je scholarship manwi tongo thakka baksa, baksa maya, baksa sao income chaya bahai. Eke income to officer o baksa siya wngkha semiya nokol phano da khobjak tamo to abo la ang siya. Hai phano abono twinai tabuk 2ta o ang Director Tribal Affairs aro malainai. Ya, 15 tarik hingkha khe chwng tamnai abono twi deputation tei aboni tamo reason, ki karon hinwi uansuk kok bai. Chwng aro kwchai tong, chini borok baksa ma poriya swngnai je scholarship ni depend khlai se tongmani. Iboni bagwi abo chwng siming ya jesano phano chwng koio ba sao ah jagao phaidi salainai sachuknai ang tongo, ang ani borok ni bagwi ang kok sana hwnwi tini chongkha ba nokno ringmani wngkha da. Tini obono chwng chini executive body je obono tini chwng achukkha je obono chwng kwbangno ringya, strong adino chwng 100 borokno phainai. Abo hai chini rights, chini manthai je deprive wngwi tongmani SC moni mungsa tongnai abo hai nangmani chwng sama khnaya. SC, ST jesphano thung chini khe tangwi jwngjal wng. Abo khe tamhnai official office ni borok rok je deal khlainai adhikarik rok borokni karon no aro thangkhe borok tamhnai sotuttor ba kaham behave khlaijakya chini student rok ano sai khna rwmani. Omono clear khe sai riya. Chwng jotto mobile kwrwngya, computer kwrwngya, chwng ah jagao kaham khe khlaimaya hwnkhe omo kaham khlaidi kaisa guideline ba toll free kok sajaknai kaisa office tongna nango. Hwnkhe obo tabuk omo wngkha thiya saksa choli tongnai o je scholarship generation to generation bo phaikhe bo, bo phaikhe bo. Hwnkhe obo kaisa strong decision, right decision abo rwthwng strong room khulugwi toll free number rwui nai kok satongnai jat reply manai jat kaisa ang koyo tribal affairs minister tei tribal affairs department director secretary khulumang thwng. Haiya khe o andolon o bwskango tongo no chwng chakrubnai, manna nangnai, wngna nangnai. Tangwi abo khe category wise da na party level ni borok da man, one time 1 lakh sabo man hai diba? Abo kaisa declare ba kaisa srai srai khe chwngno bigyapti rwthwng. Chini borok rok tabuk kwbangma boro thangnai boro thangya je manwi thangkha, maya wngwi thangkha. Bo pora se ma mwthaknai. Kisa misa tongnai rang sut nangnai phano se bwsarok ma pori bwle. Abo hai se lama kwrwi hwnkhe borokni future mwnak. Bong future mwnak hwnkhe nwng thik kwrwi hwnkhe chwng tamo je mansak ang aro choba khlainai ta. Ang abono chubana bagwi. Obono tini nangmani. Sir, koita dige abo hai wngnai norokni? Tabuk 2ta o thangnai. Ang chini je koijon chwrairok saka borok tini koijon phainai kok salaigrana 2ta o. Bwskangni 15 tarik khe koita jora? Bwskangni 15 tarik khe office time. Chwng sarigo information letter rinai. Tabuk to kok salai tamo abono naigranai teko. Boni bagwi se. Oboni bagwi mo siming ya, tabuk oro bo ang dalok phinai, chini je Roman script, aro to ang tongono, hwnkhe abo jora nawi tangwi abo wngna nangnai. Hakhe o Roman script twiwi choba khlaina phuru phan kaisa lama khlai tongo. Chini borokni je demand twi. Abo strong kwrak khe chini hoite no chwng sara Tripura o ochol mwthagwi rwnai abo kaisa decision wngya sak. Koita jaga o picket wngnai, koita jaga tamo wngnai, 3 months ni bisingo gari bhara borok thangna phainani, aro twi nwngwi chai tongnani, a lama khlaiwi o chobano ang khlainai chini dol bo tongo. Tini o abo bo ang nono sakhlai phuru chini je kha gwnang hamjaknai, aphuru borok bo chubai mano. Mane chwng aswk bisi wngkha, aswk sal wngkha. Ang class 8 o tongphuru bono aphuru a chobao ang bo himwi phaijak, tabuk silai twi choba thangni se lenglai phaikha, chwng ahaino ahai wng tongkho. Omo to ani nini saichung niya. Thinang future tabukno obono khlai kwbangma muchungo tei obono samung joto bai khe khlaina muchungo. Tei kaisa chini je minus o tongo, chini borok rokno sajak je kamini bumung, chini tam tam bumung swlaijagwi tongmano, chwngno khe tabuk khe chini se rimai wngwi tongo je list rwna nangmani. Tamo list? Bo kamini bumung, bo hatini bumung, ADC ni general thangwi thangkha, abo taisa oro phaiphinani. Chini je ADC area demarcation, abo ADC hapang, tai chini tribal welfare department, officer, student, chwng lukurok, kha kahamrok, bebak no abono a list no rwphaibai thung. Chwng aboni committee khajak bo tongo, aro bo ang khoroksa tabuk member khopjakha je chini obo tribal welfare ni kaisa department wing tongo, TRI, tabuk khe teisa bumung wngkha. Hwnkhe aboni bagwi omorokno tabukno chwng joto miliwi thik khe achukrwi kwlang baina nangnai, achuk rwlai nangnai. Chwng abo party thangnai phainai, sorkar thangnai phainai, bo se tabuk ang bwskango. Hwnkhe chwng aphuru nwng ang ba joto media chini bororok tiyar wngthung. Je bwskango tamhnai o samung khlainani o, tamhnai tabuk June, July, August o hwnkhe joto bai kaisa koklam chaplaiwi strong tei kwrak wngwi oro swi ma rwnai jat, kaisa laibuma wngnai jat, abo thangna phainani thaichung saka rang puisa nango, kebo phai maya, jotono chubalainai, abo sara bo chwng chini hoite chwng lama khlai tongo, abo ready wngkha update saklai rwnai. Boni bagwino tamhnai tini nokni bisingtwi chini hasteni lukurokno chwng saklaio. Chwng phaidi jotono chubalainai. Political rajniti jesa phano khai tongdi. Nwng jesa group bodolo phano tongwi tongdi. Abono nwng ringo tei sao. Hwnkhe tabuk je India government saklai tongo, chwng khnai tongo, chini bororok jesa bodol phano sathung, 50,000 ni bara chakri se tamjak backlog da hwn ba abo maya wngwi tongo. Omo rokno no tin dak rok rwkha ba chakri bwsa chabai ya bwle. Boni bagwi nai chwng tamo hwnai obono bo chwng kaisa kotor khe detail khe obo khlainai, kok salainai, abo bo chwng bwskang himnai ta. Chini je mana tongmani khlai tongmani, nini bwsa, ani bwsa, chini to paikha, chini bwsani por khe buphayung bahanok, busuk rok bathang khe sokpai tongkha bwle, bo hai khe. Obono tabuk bwskango chini je choba, bo fight chwng khlainai. Tini hwnkhe to tabuk duita hwnkhe chwng thanai, chwng salainai, phone khlai naimani Tribal Minister tini biyang ursai suti khe bo, Chennai de boro thang, ang phone khlai naimani. Oro paikhe aro thangnani tongo ta, chakormani hinwi. Khe bo hai ta. Boni bagwino nokni bisingtwi chwng saklaio je omo rok tabuk chini bwskango joto bai thansa khe omo chwng tabuk nangwi tongo. Chwng abo chini no chwng kwrak khe buini bororok buini no bui kwrak khe nakha. Kwrak khe naya diba? Buini ha bui kwrak. Chwng buini ha-o, chini ha-o hwnkhe chwng tabuk abo nangwi tongo. Boni bagwino tini nokno muitu khlai ma ringmani ma sabalainai ta. Gar thangphuru khe teisa kok sapinai ta. Tribal Welfare Department.